belah jadi 2 ya teman. Allah Akbar. Unboxing coklat 2. Ini aman pakai kardus sama bubble wrap. Oh, ini harus dimasukin di kulkas dulu 5 menit. Ini udah aku simpan selama 5 menit. Sekarang aku mau coba. Ternyata dalamnya hijau. Wow. Aku mau cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak guys. Kalau menurutku kalian harus nyobain ini. Dia agak penasaran, langsung aja check out di keranjang aku.